Kita. Ay siya dongan-dongan. Si Mario do yang. Si Mario? Isu si Mario? Anak Isi? Anaknya Mang Guru si Togar do yang. Anaknya Mat Togar? Bahasa gue berdongat-dongat ke roti. Pita. Ay nomor halik doh di mana? Ragu ya, Mang. Pita. Ay naswarong bebawa nasing daboy sa dongananmu. Bigira pita. Tukso hutolo piroho molo marhalet tolhoti. Ay di motor manangis ay amat tugari. Jolma parjuji parmabu jalarang raro hani mulaw-law. Jay paholang dirim siyani. So tung mau nanong gabi tu imana panobosan ni murukku. Amo. Nga bagas ko ng ako sa iban. Kung sambahin ko ang hangulo mo na sarap na matimaan mo. Pangito ako. Ano mapasirang ako siyan si Mario. Apa sih Messi? Dang perluho marhalle. Gudang go piak kaparibam naulo tuh. Jalai ko pikiran muro ngulum titikiran yang ro. Ingot. Sotung dialo-alo ho hatakku. Nga itong bagas solong ni Rohat ko ito imana mo. Unak saya dak. Ikop paholangon mo dirim siyan. So tu kira beho mardongat-dongat daw tidak. Unak saya gajang. Tung soboy do halupa ako Mario. Holkian do rohaku tuh. Mabiar raw ito. Nunga bebita. Dang tertaw na mula sitong lupita yang dihutaw na. Naruh aku. Mangarat to majuaw. Mulutung borhat piatu kota. Dang napakulang diriku asyikku. Alay, dala pa bangulong-ulog ko do. Sa adong doon nagabi buhal hutaran na nangro. O sumaroham. Manotong nakulong rakko to. Atong, mula nga hibul rohami kon borhat pangaratuan. Os maruham. Tangi kono kudoho. Hasanggi dapat menasinita ni roh. Man yan nasugutar ko ng siyak ko hasyan. Tulus ni Roham. Lumubi bagas ni holong mi. Pos doro ako. Holong mi do na mga jar ako. Umban na margugaw. Majalahi pagkarujan na tamari pangaratuak. Pos maroham.
Ulung ada potau pakai region pengartu aku. Gerapi yang mulak malah putu tahu. Pos dorong aku disudi hatami hasian. Alai, pabuat adanya holo putuho. Merjaji mahita. Pabonong hibul rohata. Naik kota tong rapita. Jalan dosu tuh pasirang yang gusto sinarangnya hamatean. Berjanji mau tuh. Alayon, dang hulan janji sabingda. Pajong-jong padan mahita. Marpada matutu kita. Itu pini tahu tuh bang. Ay namahu ada hopita. Buasa saya marangan ako. Mau nanon disuruh pibegui ho. Ay apala aha namang isobuto ho. Manus tu si Marihot ikon burhat marjalang tunadaw ino. Etong do pesay mian holong ni roham tu si Marihot. Bege dapita. Dang lo morohani among mu. Marhalet hodo si Marihot. Tumagon mahalupan si Marihoti. Biar rohaku. Lamar jiburanan muruk nyamong mutuho. Dang boy ino. Ay tu masih holong do rohaku tu ibana. Dang boy yung marsirang siyan si Marihot. Ay tu boha mabahenokku pasingot ako pita. Dang tarpaida-ida awan non muruk nyamong muto. Do mumusay si Marihoti. Bawa na sa tarpakke doi. Dang bawa na denggani. Jalay ko ni doon mo do ng pangahan na toras na. Totu iba na pe. Ikonsong na toras na ido. Ang gusian pamereng aku. Dang dos paroham ni si Marihot. Dohot na toras na iinong. Bah! Wasa dohon umsong ni. Ay dang daw tubisian bonana. Alay, ngading gani. Hado kape sakap ni si Marihot marjalang. Jehope, dang saya sudah biar-biarim kalau memikir si Marihot. Ino. Dong boyo marsirang siyan si Marihot. Holokian do rohaku tu ibana. Lo, alang maholong ni. Itong buhaman yan dapat mo bawa na patas. Jalan na dengan song si Polta. Alin ma. Tong do biar rohaku. Mau na nulamar jibur muruk nyamong mutuho. Ino. Unang patudo si Tomariho dohot si Polta. Si Polta anak ni Namura do. Jala arta nyamong na pe godang. Puasa dang diliho bawa si godang harta. Hape si Marihot, anak ni perjuji do. Gabay mo say di haulong iho. Pokok na, kun balga do sinamot mo. Lubisan si Polta. Asa gabi takas botoan mo. Dang di halong rohakku. Molotong do pe margal hodo si Marihot. Anak is bugus-bugus si. Ino. Ay namahua doho pita. Arburi ting huda bohim. Roa. Gabi sa harap idong si Pau ko hubere. Natua-tuay.
Dang lo morohana mardonga na udohot si Mariho tiur. HP nungatung bagas kolong ni rohakku tu ibana. Anggo urusan tuna tua-tuam do. Nang si pangato ya audisi. Ale mo lohuri mangi. Adong do tikos ni padohan ni na tua-tuai. Berang masih marihoti. Eswadong kerejo na. Holan na dilapo tua do harian borni. Si beha maparture ni rumah tanggam sogot. Neng borhat nama si Mariho tu kota. Lo menjalai perkarejoan tiur. Alai. Dang boyau holang sen si Mariho ta holong aku. Ngadeng gani. Adong HP sakap ni rohana neng borhak mangarato. Siani tarida na diharap koton di bana dalam lau pading gatong ngulu-nguluna tutikin na neng ro. Alai. Tu sotar bahenau dope holang sian labung. Tu soboy do mangolus sadari pe. Mulus kuidai bana tin. Nang pola lingung beroham. Narikot tangya koma. Asahi pasi-pasi bana. Jala boy hatok mulak. Los boy buan non nagodang hepeng nagabi sinamokmu. Neng pajongjong padan na mau dohot si Mariho. Padan? Agoy amang. Adi itu siapa do lapatan di padan pita. Anggo di dona tua-tua dang boy sebarangan marpadan. Boy do ripur jalamago akan marpadan. Molo di laos si padan ni. Tu sotar jalau do. Molo tinggal honon ni si Mariho tau tiur. Ngabar padan au turu aku. Na ikon ibana nama dong aku marhasit-hasit. Sahatu na tos peho saku tiur. Tungso tu pamarsirang au sin si Mariho. Tungso boy do subarangan marpadan. Si dohonokku unang maulaw ni. Di boto ho do pakorhon ni na mangalaw si padan. Marpadan pehami. Asa tung di pos do holong di hamina dua tiur. Tung so tarjalau do molo marhasohotan si Mariho dohot boru-boru na asing. Hei pita. O tapi masak kami. Nungatung hibul roh aku ikon mangulahon tiur. Nu ngarade yo hasian. Oh, pung mula jadi nabolon. Tangi jala begema. Padan namion. Pargogoy mau pung padan namion. Dekke ni sabulan tutonggina tutabona. Manangise siose padan turipurna tumagona. Onma padatta
Tung suadong manang ise naboi mangose padanon. Manang ise sian hitana dua na mangose, iba nama naon sapatana. Ay ikon ripur, jalamago ma iba na sogot, bahenon ni oputta mula jadi na bolong. Tung suadong manangise, nabui mangose padatang. Aku boha na mabahin atas pitaw natin. Tung so tersirang beba na wida tu si Marihoti. Wah, tersirak karo. Asa takas botong mo. Dang merbibir ati-atik ko mamerek si Marihot. Among ngape perjuji, permabuk. Daladang rohana mululaw. Setar mo awe manong songon niya. Hape, tabari. Taba daw ida holong ispita tu si Marihoti. Oras na buru. Oras? Didi ya si Pita na buru. Ada nga jabu nga ibana. Adong di jabu nam na to ari bana. Ale hubegi borti na. Pojojong pala na mas si Pita do si Mario na buru. Merpadan. Anggo dang si pasob-sob yung. Ay di boto si Pitaw doon na yung halapatan ni Padan. Asa takas boto muda. Bui dori pur jalamago jolma molo diose hata ni Padani. Je, wana mo namang. Beta, ikut lulusan hari mana? Beta, patok. Pita! Muna ko! Ayah harun ulam sinatuare Pita. Ay dito sihor lapatan ni Padan. So tung di para po akahatan na ilo mi. Ay nalimpiro po di roham. Apo niyo. Ah, pasi may si. Apo niyo. Molo di para po hatan ilo mi. Piro maho. Tagam maho di sabatan. Tung sotar main na udah marsirang sen si Mario dia mo. Pasi mak. Ingat, molo di para po hatan. Piro maho. Baju skincare kita. Atap. Ngasal. Tidak. Kaulah habe. Ngaho na uhube na sida na dua. Nasebe. Nasebe ka. Selamat jalan, Mada Hasian. Selamat tinggal, Madiho Pita.
So tunggu pa ko tao dahil siya. Ingot maho di padatay. Pos marwaham. Say na odi hono pudo ho ditangi aku. Ingot maho di padang nang to kudu nida. Baik ko ningotok ko doy hasian. Pos rohan. Bah, ay sumana roho tiyo. Hanang masa. Nengadong si hatang anakku sa barita na sa lingad tuho. Barita sa ngati eh. Alaw nang polay tersong na sanggo rohanda. Ala na kapal na mabuot si Marihoti. Manong nung diparapat. Manong nung. Dang. Dang tohoy. Dang tohoy katil. Dang. Dang tohoy. Dang tohoy tiyo. Mariho. Nang mungkin tinggal honang nao kan. Ino katil. Nang mungkin kan. It's